Körüngenine köre, İngiltere ve Amerika Birleşken Devletleri endi Qırım platformasına qol tutmağa azır. Ne dersiz bu haberge? Siziñ tüşünceñizge köre, böyle platformanıñ semereligine işanmaq kerekmi? Çoq büyük, güzel haber. Yani bu eki devlet, siziñ er daim aytqanıñız Budapeşt memorandumını imzalağan devletler. Ebet, ebet. Onıñ içün de quvanam. Birinci Amerikanen ve Büyük Britaniya böyle qol tutqanlarını bildirdiler. O bek büyük bir mesele, begenemiz, ebet. Şimdi olardan başqa, olardan na urovni eto Tış işleri bakanlıqlar seviyesinde. Amma başlamaq kerek olardan, ebet. Ministerstvonıñ этот, этот, внешних этот, отношений, soñdan qoşulurlar, ümüt etemiz, premyerler, prezidentler. Amma başlaması böyle olmaq kerektir. Yahşı ki, olar qoşuldı, endi başqa ükümetler, Türkiye de bir nelerde bildirgen edi qoşulacağını, men öyle bir eşitmekçi bilem. Daa Eşitmekçi degil, o zaten doğru, bu malümat tasdıqlandı. Avropa ükümetleri işe qoşulıp başlarlar. Böyle ne qadar çoq ükümet toplanır bu platformada, o qadar güzel olur. Men Bağımız, ğaliba, üzüle Riza ağa Şevkiyevnen. Anda olmaq kerekler. Çin, Kitay da olmaq kerek, mutlaqa olarnı da teklif etmek kerek, olar da iştirak etkenler. Frantsiya şey böyle bir yaramay aldadır bizim körgenimizge, bütün bu islamofobiya başladı olarğa. Bilmem, olar şey qoşulurmı, yoqmı, men belesem, yanı da olar da qoşulmaq kerekler, çünki olar da ayrı bir imza çekken ediler bu nege. Türkiye anda iştirak etecek olsa ve Frenkistan ve Türkiye arasında olıp keçken şimdi munaqaşalarnı köz ögüne alacaq olsaq, aqiqaten de ağır mesele. E, ağır mesele. Onıñ içün mında bar Almaniya bar, başqa ükümetler bar, Pribaltika ükümetleri episi qoşulırlar, ümüt etemiz, olar yoq demezler. Endi bular böyle bir taraftan ükümetlerni qoşmaq kerek, maşallah, Emine Caparova o çalışmalar alıp bara. Şimdi bizler mına meclis bir meclis toplaşuvı onlayn keçirdik. Anda böyle keliştik, qısmet olsa, azırlıq kete, Dış bakanlığı ve Meclisnen beraber bir körüşüv yapıp, bu platformağa, platformanı neden başlanacaq, nasıl sualler baqılacaq, o mutlaqa doğru yol olmaq kerek.